Daniel Awomo de a sé mwat Belbrani de ba kyè na yɛ vɔk e vwel Babila yi mo yɛ hwey wen. Daniel a tɛ̀ yey na Dagwi ko e ra Badu Dagwi, e ragas won vɔk na Dagwi tɛ̀ tat ka hɛgɛsi, e kya sɛlɛ yi na Dagwi jot jot. Daniel a ra fwom e ji lɔ Badu negwɔm vwel Babila nshey hywɔt e nɛn begwɔm pyak. Kayɛ jeng Daniel a dunga wɔgɔ a tɔk pyɛ de e ra a dal mɛ bwang bemɛn. Daniel a sé ra fwom e nɛn gwɔm Darius. Yaga tomong mɛ gbɔng gwɔm e simo na tɛ̀ hɛ na se mwat bɛrɛng mwa ni yɛnɛ segwɔm mɛ. Bwang bemat fwom e lɔ Badu mo ba ye nyɛk na be sɛ buru na Daniel e ji fwom mɛ, ko ba ka sɛ hɛ na nɛn wɛt yaga e ra fwom mɛ na sak o, vit a buru kɛnɛ mut. Yɛn ba di wɔgɔ tala gwong de be sɛ hɛ na nɛn a gwɛ ha ra Dagwi mɛ. Ba wɔ e kwɔn gbɔng gwɔm Darius, ba vo a yɛ diya na yɛ tɛ̀ redu wɔgɔ 134 e se kiri na mwat hwak a ra won vɔk na Dagwi hwak sana yɛ, ko mwat de a gyila redu remo tik na be barak hɛ e ji revɔng begukum. Gwɔm Darius a tɛ̀ vɔ e ra redu mo, ka sede gwɔm Babila a tɛ̀ vɔ e ra redu be tɔk sege hɛ wɛt. Jeng de Daniel a wok da vwel a ga tɛ̀ vɔ e ra redu mo, a wɔ e lɔ ko a ye gururuk e vwel na ra won ko a wunta pɔk duk mɛ de wo bɛ Yerusalɛm, e ragas won tɛ̀ tat ka hɛgɛsi. A feng a Dagwi ko a ra won na Dagwi a sɛlɛ hɛ. Bemat repugu mɛ ba wɔ e lɔ mɛ ko ba sɛ hɛ a sé ra won, ba wɔ e kwɔn da vwel ko ba bare a yɛ e ra tɛt redu de a ga tɛ̀. Ko ba yang ɛ, Daniel a ga gyila du mo, a sé ra won zang tat tuk hining vɔk na Dagwi mɛ. Gwomo a wok ano yey mɛ ya bɛsɛng hɛ, a woso mwa gasi na jama gwong de e sey Daniel. Jeng de gwi gwa ga, bemat o ba toyo na gwɔm ba yang ɛ, neken mo neros a Darwey, ba bare yɛ wɔgɔ mwa redu be Babila de ba tɛ̀ vɔ e hɛ be tɔk sege hɛ wɛt. Ano kwong gwomo a nɔng nu na be barak Daniel e ji vɔng begukum. Gwomo a yang Daniel, tik na Dagwi de hwo re yɛn fongol na sak o a sey o. Ba vey na gwofwa ba bang mɛ nu revɔng o na Daniel e ji mo. Gwomo a re pyɛ wɛt ko a pɔl bɛ jey 600. Ras de gasi ha ga ye gbey, gwomo a wɔ deydey a ye, Dagwi de hwo re yɛn fongol a kyɛm a sey o yi vɔ beukum o bɛ. Daniel a hanat a yɛ, neken mo neros a Darwey, Dagwi hom a tomo na tɔm lagwey mɛ na a bang nenu beukum o ko ba tɔk mami wɛt. Ko a ka sɛ me na buru hak wɛt. Gwomo a sila na yey pyɛng ko a tɛ̀ na be pat Daniel yi e ji revɔng o. Da vwel o a nɔng nu na be vos mwa bemat de ba tɛ̀ kun Daniel ko ba barak hɛn e ji revɔng begukum o. Daniel a nusu tyang vit a ram e ra yɛ yaga a tɛ̀ gap mɛ e ra Dagwi. Wurom a sé Wurom TV.